Chronicle nihna bung 13. Jeroboam toh Abija a kidouna. Jeroboam kum 18 a vaihawm kumin Judate tungah Abija in vai a hawm pan hi. Jerusalem ah kum 3 vai a hawm a, a nu min Mikaia a, Gibea mi Uriel tanu ahi. Huan Abija leh Jeroboam bel a kidou uhi. Abija in sepaih kidou mi, mi hangsan telkhiak 400,000 toh a va sual a, Jeroboam mi hat hangsan telkhiak 800,000 kiphalh in ana dou uhi. Abija bel Ephraim tang gama om Zamaraim tang tungah a ding a, Aw Jeroboam, Israelte tengteng toh na ngaikhia un. Toupa Israel Pathian in Israel gam David leh a tate kianga chi a thukhun in tangtawn adingin a pia chih thei dia kilawm mahmah hilou na hi uh maw? Himahleh Nebat tapa Jeroboam, David tapa Solomon sikha a pu tunga a hong hel maimah hi. Rehoboam a naupang lai a, a lungsim a nem lai a, amaute ana nan theih louh laiin Solomon tapa Rehoboam kalhin mi thulimlou Belial tate a kikaikhawm uhi. David tapa laka Toupa gam dou theihna gingta kei ua, tamkuam leng hi ua. Jeroboam in pathiante dinga nou a hon bawlsak dangka bawngnou limte leng na kiang uah a om lai hi. Toupa siampu Aron tapate leh Levite delhkhia in gamdang mite hihdan bangin siampu na kibawl uh ahi kei maw? Huchiin bawngtuai leh belam sagih a hong kilan peuhmahte Pathian hiloupite siampu ahi thei zel mawk uhi. Himahleh kou zaw ka Pathian uh Toupa ahi a, amah ka leh ngatsan kei ua, Toupa adia nasem mi amau na chiat sem Aron tapa siampute leh Levi ka nei uhi. Niteng leh zantengin Toupa adingin halmang thillatte gimlimte a hal zel uh. Tanghou siah leh dohkan siangthou ah a koih kichian gige uhi. Nitaklam tenga hal dingin dangkaeng khawnvak koihna a khawnvak toh kou zaw Toupa ka Pathian uh thupiak ka zui gige ua, nou bel amah na leh ngatsan uhi. Ngai dih ua, Pathian ka ma uh piin ka kiang uah a om a, a siampute leng a pengkul ua nou hon nawh dinga mut dingin a om uhi. Aw Israel suante aw, Toupa na pipute uh Pathian zaw dou mahmah kei un, na lamzang kei hial ding uh, a chi hi. Himahleh Jeroboam in a lunglam uah a guktan saka, huchiin Judate malam ah a om ua, guktan mite a nunglam ah a om uh. Judate a lehngat uleh a nunglam uh leh a malam uah gal a om ta a. Toupa an a sam ua, siamputen pengkal a mut uhi. Huchiin Judate a kikou zuazua ua, huchiin Judate a kikou zuazua uleh hichi a hong hi a, Abija leh Judate ma ah Toupan Jeroboam leh Israelte tengteng a vuallelsak ta hi. Israel suante Judate ma ah a tai kek ua, Pathian in a khut uah a pe ta hi. Huchiin Abija leh a heuten amau a that ua, Israel mi tel ngen 500,000 a that uhi. Huai tungin Israel suante vuallelh dan hichibang ahi. Juda suanten Toupa a pipute uh Pathian a muan ziak un a zou ta hi. Huan Abija in Jeroboam a delh a, a khuate a laksak a, Bethel khotate toh, Jesana khotate toh, Ephron khotate toh. Abija vaihawm lai nite in Jeroboam in dinkhiak zohna a nei nawn kei. Toupan a gawt a, a si ta hi. Abija bel a hat deuhdeuh a, zi 14 a nei a, tapa 12 leh tanu 16 a nei hi. Abija tanchin dangte leh a omdan a thugente zawlnei Iddo hilhchetna bu ah gelhin a om hi.